Eesti rahva autokool. Kaskokindlustus on küll kulukas, aga kas vajaduse tulles on odavam taastada auto oma rahakoti arvel? Kuidas saada kindlustusseltsidelt lihtsa vaevaga võrreldavaid pakkumisi ja kuidas targalt kindlustada? Sellest räägib kindlustusmaakler. Liisinguperioodi lõppedes on valikud erinevad, kas jätkata või mitte. Sõidukid saab kindlustada aastate nii 15, et enam seal 16-aastastele kahjuks enam kaskot pakkuda ei saa. Turu toimuvast saate ülevaate väga kergesti Easy kodulehelt easy.ee ja kaskokindlustuse parameetrite alla lööte oma auto sõidukandmed, kõik viimseni ka isikuandmed on seotud ja sealt siis kuvab välja teile esmased võimalikud pakkumised. Ja sealt siis vaatate oma parameetrite järgi, et mis teile on oluline, kas on loomale otsasõit, null oma vastutusega on sobilikum ja kas selle eest võetav kindlustusmakse on ka teile taskukohane või siis võtate teissuguse parameetri, kus on siis klaasid oma vastutuse ka 10% ja seal on siis kindlustusmakse odavam. Ärge unustage jälgida seda, et hind ei ole kõige olulisem. Kõige olulisem on just see, mida on välja kirjutatud tingimustena kindlustusseltside poolt. Ja seda on võimalik ka seal samas võrdluste tabelis näha plussid ja miinuseid kokku lugedes, et kes siis annab paremaid tingimusi. See, et kaskokindlustust saab teha autole, ei ole uudis, aga nüüd on võimalik kindlustada ka haagiseid. Haagise lisakindlustus, seda täna pakuvad kindlustusseltsid lisavõimalusel, kui sul autol on sabas haagis, mis siis on kindlustatud samamoodi, samaväärselt, samade kindlustuskatetega, nii nagu on kaetud ka sõiduauto kaskokindlustusega. Oma vastutus on õnnetuse korral ebameeldiv kulu. Nüüd on võimalus sellest vabaneda. Null oma vastutus tähendab seda, et sa võid oma vastutuse ära nullida, ostes oma vastutusele oma vastutuse kindlustuse. Kui kliendil kahju korral on vaja välja käia 190 eurot, omades nüüd oma vastutuskindlustust, mis maksis kliendile 50 eurot, lahutame siis 190 miinus 50, saame me võiduks siis kliendi kasuks 140 eurot. Easy kindlustusmaakler täna vahendab kõiki kahju kindlustusseltse Eestis. Easy ei ole kindlustusselts, vaid on kindlustusmaakler, kes seisab klientide eest. Eesti kindlustusturul on mille ja kelle vahel valida. Kui teil ei ole aega või ei oska ise valikut teha, siis pöörduge julgesti kindlustusmaakleri poole. Terveks eluks vajalik.